Arkadaşlar burası Eryaman Demapark. Burada bir bozuk balkonumuz var. Bir de eski plastik fitillerini alüminyum fitillerle değiştireceğim. Arkadaşlar balkonumuz burası. Çalışmayan böyle kaymış tekerleri var. Yukarıdan kayanları var. Önce bir ayarlarını yapacağım. Arkasından fitillerini kesip yapıştırıp işimizi bitireceğim. Öncelikle şeyleri alabilmem için şunları sökmem gerekiyor. Şu bir. Buranın tadilatını mı aldınız? Yok, benim burası. He. Kendi evim. Evet. Güzel. Kiracı vardı içinde abi, çıktı. Maalesef evi yıktı da çıktı. Ben de işte yeniden kirayı vereceğim. Temiz Vallahi iyi. Sizin gibi ev sahibi de öyle bir toparlayın da tertemiz ağdanıza elden geçireyim de yapan ev sahibi pek kalmadı yani. Ayıp olur abi insanlara. Yok, oturursam böyle otur diyor. Kiracılar 5. sınıf vatandaş ya. Yok canım, öyle şey olur mu? Yok, ben hani inanın var ya, en basit şeyi bile yaptırmayanlar, yani hayati bir şeyi bile bana ne diyor ya, ister otur ister otur. Ben kendi oturduğum eve nasıl temizliğini, bakımını yapıyorsam burayı da aynı şekilde yapıyorum yani şu anda. Vallahi tebrik ederim ya o konuda. Tamam. Yapacağımız düşündük. Şunu da hallettim. Arkadaşlar burada sıkıntı çıkartabilecek, ileride şu an için bozuk değil ama ileride bozulabilecek parçaları sağlama alıyorum ki yaptığımız iş uzun soluklu olsun. Böyle tek tek de uğraşmamın sebebi bu. Yoksa normalde götürüyoruz. Bu camda hiçbir şey yokmuş gibi ama öyle olmuyor maalesef. Ay. Abi yaş kaç senin? Ya 60 olduk sayılır ya. 59,5. 66 olmasın? Aynen öyle ya. Allah sağlık versin. Maşallah ama işte çalışmanın bereketi abi. Ya şeydir işte, insanlar hani bir spor yapacağım diye bir sürü spor salonuna gidiyor, ona gidiyor, buna gidiyor. Yani kendimi bir bıraksam dağılacağım yani onu. Bırakırsan çok kötü olur. Bir
Şuraya silikonı alalım. Şurada şeffafımızı açalım. Evet arkadaşlar, işimizi bitirdik. Ayarlarını yaptım balkonun. Fitillerini tek tek keserek yerine şey yaptım. Yapıştırdım. Evet. Gayet de güzel oldu.